Helo, heddi byddwn ni'n gwneud tipyn bach o arts and crafts a creu hofrenfad fach ei hunan. Ond cyn hwnna, roliwch yr intro. Mae hofrenfad, er ei bod yn edrych fel dan o beiriannau eithaf cymhleth, yn rhedeg ar ffiseg eithaf syml mewn gwirionedd. Y cyfan sydd angen arnom er mwyn ail-greu hofrenfad yw CD, caead diod chwaraeol, a balwn. Rydyn ni'n mynd i dechrau trwy baratoi caead y diodydd chwaraeol. Mae gan y caead hwn falf fach anifer y tu mewn iddo. Bydd hyn yn mynd yn ei blaenau yn nes ymlaen, ac mae angen ei dynnu. Y ffordd y byddwn yn gwneud hyn yw trwy cynhesu diwedd screwdriver fach. Gwnewch yn siŵr ar gyfer hyn eich bod chi naill ei wneud gydag oedolyn cyfrifol. Yna, caiff y screwdriver ei wasgu o gwmpas y tu mewn i'r falf. Dylai'r gres dynnu rhywfaint o gyfanrwy strwythurol y gysylltiad rhwng y plastigau. Ar ôl hynny, dylai ysgogi allan yn syml. Nawr bod hynny wedi ei glirio, mae angen i ni edafu ein balwn trwy'r twll. Gall hyn fod ychydig yn ffidlan, ond ymarferol dylai fod yn posib ei dynnu drwyodd. Bellach, mae gennym ein system cludio aer. Mae'r nawr angen y todi hwn i'r CD gyda glud poeth, eich glud o'i ddewis. Unwaith y bydd hynny i lawr, pwyswch ei le i sicrhau sel aer y glos braf, ac yna a gadael i sychu. Ar ôl sychu, mae angen chwyddo'r balwn. A'i glampio ar y gai gyda'r caead colfachog defnyddiol. Bellach, gallwn ei brofi. Cyn cynted ac y bydd y caead hwnnw ar agor, mae'r aer yn rhithro o dan y CD gan ei glistogi o'r ffrithiant y ddesg. Gan yn ganiatau iddo llithro gwmpas yn hawdd ar y desg nes bod yr aer yn rhedeg allan. Dyma'r union un mecanwaith sy'n caniatau i'r puck ar fwrdd hoci aer llithor o gwmpas, ond gyda'r llif aer yn dod i'r cyfeiriad arall. Ac yr ymfforys mae hynna yn dod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Please ymuno efo ni wythnos nesaf, ble bydd ni'n ailedrych ar y syniad o ceisio toddi Cadbury Flake. Ond tan yr amser hwnna, please rhannu, hoffi a subscribio a cari ymlaen i ddysgu. Hwyl!